Good morning, good morning, good morning. Chwng tabok khe basui hwnkhe da kotorni bwsajwk akon khe chwng tabok thanglaiwi tongo khokleng khagani da kotorni nok kwtalo. Khokleng kwbangma kaijak ta oro mui hinkhe khokleng rok kosoi rok khagani thanglaimani. Oro kheno kisa hala chwng nok oklong twi se thanglai sio, lama twi thanglai liya ta, je shortcut lama twi se chwng thanglai sio. O, bani lama kwkak balaigra. Hey, Bhagwan. Balai pe hana lama. Omo thung, omo thung kunjo mora mang de tuma. Omo thung kunjo mora mang de. Ha, hisi ma sung si bole. Ede chwng, o, tawa tongmani chwi khe chwng hingwi phailai. Yang khe chini nok hata. Yang kheto paro khe. Yang khe dada kotor soni nok ta. Chwng tamo khe kheto baso hing tonglai phila ha, kheto twi thanglai phila ha, tei waisa daidi soknai jat hi hachal langmani se, ang khe hachal jak sokla ha, satong bo kwprama, o mono ang no hoya de, bo oro jaga, o nogo oro jaga thangnai ta, mui kwbangma kaijak, oro hwnkhe road ganda ta nok, hwnkhe chwng khe road twi phailiya, kheto twi phaimani ba. Norok nai tongbai jadi kisa khalogwi ani vlog no. Sok phailai le, khokleng buphang rok kwbangma tongo. Le yang bo khokleng buphang, yang bo khokleng buphang. Tak bono khaklainai chwng. Srasa lenglai pa bwthai kwbangma. Nok naithokma khe tangjak. Halai di, halai di. Chini le dok. Hingke tabuk nok se halai gra. Ale home tour se khlai sra nai ha je phang tongbai nini rok. Nok kwtal se hingke ba ma khai sinai ble. O yang khe toma ba. O yang khe kitchen. Oro dining room bera ta. Rang khoros khai le khai, hai lwngka khe nalai le khe ka. Twk rok se, twk rok se bo musuk tong ha le. Rang se kok sama ba na. Nto tongnai khe ba tongphai ma ham le, konai gra bahai. Ang bo bathroom rok sa phunuk sino. Yang le, le omo bedroom. Yang bo khai. Bedroom kaisa kaisa o omo ta, bathroom gwnang gwnang ta halio. Ni omo kaisa kitchen. Bathroom. Omo bo. Ta kuchuk kalainai. Hoi, kalainai si da. Kalai lainai si. Kasa laigra no. O, oro khe room wng sinai tei kaisa. Oro tei kaisa room khai sinai. Oro bo tei kaisa room. Hingkhe no oro khe toilet rok ta. Yang hakhe siri kasai phaikhe, yang kaisa room, yang kaisa room. Omo khe sat saka o wngkha ta, oro khe room khailiya. Le oro kaisa, oro kaisa room. Bon baba de phai, oro kaisa room. Hingkhe oroni naha khe view sule chwng phaimani hathai. Oro chwng ani bwkrasni nok. Haito, pa, tei masa kai phaio. Haito, haito. Oro, oro, dui rok maya sa khasa busu sing tong. Ya se khaklai sinai phai sidi. Ba bwthai bwthai. Khokleng bwthai. Ha? Nei, hai pho. Yongpha. Hwnsa. Thanglai bai sinai ta khe lenglawi, sra sra lenglai thanglai bai sinai. Yang nahagra le kisa. Hai ani video, ani o waisa pa kaya kho hi kung masi. Lachijak mani ade. Ani basi bwsa bwrwi ha wngkha. Lachijak mani wngkha. Tani ma lachijak. Ani mobile se nawa nai tong. Bere bai sidi, bere bai sidi. Thanglai bai sidi. Bere rwlai se fan, fan, fan bwthar je kho fan, fan bwthar se. Phai bai sidi. Phai sidi ma. Hoi. Phai sidi. Hoi. Lama thang paini omo de? Omo tei lama wng paini ha? Khe nok khe? Rang bo manai nya ble? Rang bo manai ha ko. Tamani hai lengla bo khasa sungsa himo nok. Nok bo naithok ha ble na. Bon jaga ni bo manai ha, nok ni bo manai ha, rang bo brum brum manai. Hingke jaga le boro tong. Do boni nok tang. Sari mela nai bini na ble. Nai nai. Tani le. Buji sikang sikang thang na. Buji sikang sikang thang ge. Aro tisa hor second time bo ma nai le phine ko. Kwbang mas tong kho. Khokleng bo si ang bo khak maliya ang khe ba. Tei bo borok kwnwi si khak nang pai si wng khe ba kisa malai. Ei borok kisa tong na. Ang bo nai ma nai. Borok ko aswk mong ya kho ble. Aswk mong ya kho. Kwkhrang kwkhrang kho si ble. Kwrwi he ko ang le ma nukya. Le. Pho pho sai naigra kaisa. Kwtwi mani twma bo ha. Bo apple no kosok khe tongmani borok. Omo kaisa se. Mobile bai borok bai, omo khokleng bai khak toi philai la. Mobile sa. Ni Soinolota si khwnale masa rok rana mono kirmi. Soinolota phu. Tani Soinolota lengla to kormo hwnkhe le. Soinolota. Borok phai mani bo nai pipila. Hai je. Thanglai to. Ni baba. Totra kaham.